Abanto b'enyomba ya Yakobo, buna Nyasae antomire gocha ase enyomba yao, gocha ase omochie oo, gocha ase eamate yao, inyare kogotebia ng'a nere buya, onyare koba omonto ogotegerera ng'a inki Omonene agokwana, onyare koba omonto okoigwa ring'ana ria Nyasae, onyare koba omonto ogwesabera na gosoma ring'ana ria Nyasae, eyio nari Nyasae aranyare kogosenia. Onye koganeti Nyasae anyare koba amo naye, naende anyare gokoa amaya, kaba omonto ogotaka gotegerera ng'a ninki Nyasae agokwana. Nyasae naganeti gokwana amo nobogima bwao. Nyasae natagete kogosesenia. Nyasae naganeti anyare gokoa amaya. Otatiga rioka nintwe twamotigire Omonene, yagerire onyarire gototiga. Iga agokwana ng'a ki? Nase ki twamotigire? Twachire gosasima emegwekano. Ekiagera, rigereria, omochie oria gwachiete, rigereria egento keria kwaetwe korwa ase omoganga, keria kwae omoganga akoete nkiarenge omogwekano? Egete keria akoete, akariogo karia akoete, tikarenge omogwekano? Kogwakareta nyomba, Gose gogwakaire ase ebiasara, mbore gwachagete kogasemeria agate karia, gose akauga karia omoganga akoete, gose akariogo karia, okamotiga komosemeria Nyasae, ogachaka gosemeria ebite amo namaraba kero kende, gose obosara omoganga akoete, ogosemeria ebinto bitari moyo, ogosemeria ebinto bikwete bitabwati obomoyo bire bosa, kwatiga komosemeria Nyasae. Aya naro Nyasae antomire mambia eye nyare gokoboria, ng'a ng'ai Nyasae akomocherete? Ng'ai Nyasae agokorerete bobe? Ekogera okomotiga okogenda ase chinyomba chi'amaragori, okogenda ase chinyomba chia abanyamesira, kwamotiga Nyasae, Nyasae ore moyo, ogotongete buna omogwekano oye, kwamotiga Nyasae oyokonyara, oyotongete ebinto bionsi, oyotongete mpaka omonyamosira oyio. Kwamotiga Nyasae, gwachia gosasima ebinto bitari moyo, ebinto bitari koeyana. Igo ntagete kogotebia iga, Nyasae oito omoyo are, naende ere nkonyara are, naende ngokora are goika rero. Onye koganetie anyare kogosesenia, onye koganetie anyare gokoa amaya, ninchwo asare. Ere Nyasae otangeti onde, ere Nyasae otachayeti onde, ere Nyasae otari gosiereria onde bwensi. Inchera ende yonsi pi okororekana gochia ase Omonene, tiga ngotebi iga, Nyasae tagokwanga. Abanto nabo baragochaye, abanto nabo baragosiereria, nabo bararore ng'a toisani gento ase bare, lakini ntagete kogotebia iga, Ekero oranyare gochicha ase Omonene, na koriegena ring'ana riaye, aye igo ore omonto bw'engencho gochia ase obosio bwa Nyasae. Aye igo ore omonto.